Mae arolygwyr ifanc sy'r benfro wedi cael eu hyfforddi gan y swyddfa hawliau plant a phobl ifanc i arolygu sefydliadau ar gyfer plant a phobl ifanc a dyfarnu nôl barcud y safonau cyfranogiad cenedlaethol iddyn nhw. Bwriad y prosiect ydy gwneud yn siŵr fod gwasanaethau yn Sir Benfro sy'n ymgysylltu â phlant a phobl ifanc yn rhoi cyfleoedd da iddyn nhw gyfrannu. Teimlad y beiniaid oedd bod prosiect yn canolbwyntio'n llwyr ar hawliau pobl ifanc a fod wedi dal diddordeb pobl ifanc drwyddo draw ac wedi newid diwylliant gwasanaethau pobl ifanc. Mae'r Young Adult Care of Voice Group yn helpu gyfalwyr ifanc i lunio gwasanaethau ym Mhen y Bont a'r Ogwr i fodloni eu hangenion. Mae'n cynnig cefnogaeth unigol, sesiynau i gynyddu ymwybyddiaeth a chyfleoedd i hyfforddi. Mae'r grŵp yn ymgyrchu i godi ymwybyddiaeth o'r anawsterau y mae gyfalwyr ifanc yn eu hwynebu. Mae rhai aelodau wedi mynd ymlaen i fod yn llysgenhadon, i fod yn aelodau o'r cynulliad seneddol ac i gymryd rôl dirpwy faer. Mae'r grŵp wedi gwneud newidiadau sylweddol sy'n cynnwys datblygu cerdyn adnabod i ofalwyr ifanc ym Mhen y Bont. Roedd y beirniad yn teimlo bod y prosiect yma wedi cael effaith glir ar fywydau gofalwyr ifanc yn yr ardal.